Xefe Kaza Sivíl Bendito Freitas reprezenta Prezidente Repúblika José Ramos Horta hala'o abertura ba Tasa Prezidente Dream Bike ba Dame tinan 2023. Eventu ne'e rasik hala'o iha área Cristo Rei, Dili, iha loron 14 fulan Abríl tinan 2023, no organiza husi Dream Bike no Palásiu Prezidensiál. Reprezentante Prezidente Repúblika, Bendito Freitas hateten, desportu ne'e hanesan instrumentu importante ida ba relasaun umana no fraternidade entre Estadu ho povu. Tan ne'e nia parte husu ba juventude sira atu aprende didi'ak hahú husi parte inisiativa espesiál ne'e kona-ba motocross ne'e, tanba joven mak xave fundamentál ba nasaun Timor-Leste. Desportu hanesan instrumentu importante ba relasaun umana, relasaun fraternidade entre países, entre estados, entre povos. I xave fundamentál mak ida-ne'e maka joven sira. Joven sira ne'ebé hamriik iha ne'e, balu fundadores sira, antigus sira ne'ebé ke fó asisténsia, liuliu ba agora jerasaun foun sira, juventude sira, atu bele aprende didi'ak husi parte inisiativa espesiál ida-ne'e kona-ba motocross ne'e, ne'e importante tebes hanesan eventu ida. Tanba ita-nia polítika iha tempu badak, grasas a Deus, ita sei hola parte iha nasaun, organizasaun rejionál ASEAN nian, ha'u-nia eventu sira barak ita sei organiza. Portantu, ida-ne'e hanesan mós ensaiu ida, preparasaun ida ba ita hotu-hotu para atu bele ita-nia juventude preparadu ba área ne'e, to'o tempu ne'ebé ke atu kompete, ita preparadu. Enkuantu Prezidente Federasaun Motorsiklizmu Timor-Leste, Zeca Bento, husu ba ekipa hotu ne'ebé mak tuir eventu ne'e tenke fó liman ba malu hodi eventu refere bele la'o ho susesu. Ha'u husu ba senior sira, hamutuk ho FMC, hamutuk ho ekipa ne'ebé mak halo eventu, tane liman ba malu para eventu ne'e bele la'o didi'ak, ita bele eventu ne'e bele la'o nafatin ba oin. Nune'e mós ekipa ne'ebé hola parte iha eventu Grand Motorbike ne'e, aleinde timoroan rasik, mai mós husi nasaun viziñu Indonézia. No objetivu husi eventu ne'e mak atu hametin nafatin dame no fraternidade entre Estadu ho povu iha nasaun rua ne'e. Reportajen Selviana Kait, Domingas Amaral, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hetan informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.